nɛy ti naath. Li̱kni cɛ liɛk. Cɛ ŋä liɛk. Amändiɛn guayɔ. Kiɛ kɛ da̱ŋ rɛw gɔwkɛ. Cɛ liɛk. Cɛ ŋä liɛk. Canɛ jɛ min guic duɔ̱ɔ̱pädiɛn. Ɛ dee naŋ kä jɛ kä kɛn riet da̱ŋ rɛw. Ɣän kɛnɛ ŋä. Gɔw kɛn diaal kiɛ jiäk kɛn diaal kiɛ mɛndiɛn gua̱a̱ kiɛ mɛndiɛn jiäk ɔ kiɛ dee a gua̱a̱ bän ɣöö kɛ ŋäc kɔn thoŋ Nuäär ji̱ di di̱i̱t ji̱ di di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi ci wä deeply, ci wä deeply ɛlɔ̱ŋ bi jiäk lo̱ tëë kɛ riet ti cɛ duŋdɛ wä naŋ kɛ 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 jɔw mi göl. Cɛ ŋä liɛk, cɛ ɣä liɛk. Ɛmɛn mi rɔ̱diɛn ɛ kua̱c ɛmɔ, ɛ mi dɔ̱ŋ te kui̱c ɣä kɛnɛ ŋä. Ɛnɔ, ɣän kiɛ ŋä. Te kɛn kɛ dɛɛk ɛ lo̱ mi ruac mi lar jɛ ɛn ɣöö cɛ ŋä liɛk kiɛ cɛ ɣä liɛk. Te mi diaal riɛk ca jɛ dee liŋ ɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö mɛn bi gua̱c kä kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ mi dɔ̱ŋ ca kɛ liŋ. Mi ca liŋ kui̱c ɛmɛ kä ca liŋ kui̱c ɛmi dee lar ɣöö riet ɛmɔ thilɛ luɔt. Duundɛ ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw gɔwkɛ. Kä ca run dee kula carɛdiɛn kɛ kui̱ thuɔ̱k Nuääri.